Alex. Rabite več beatboxa, če smo malo... Pa gremo v del zdaj, ko je z basom pa z bitom. Prav. Napiši kako smo se imeli danes, kako smo mi zdel koncert, vsega bomo veseli in z veseljem bomo z vami tudi malo počekali.
Luciano, Mateju in Anžeto. Luč, Mateju Jelovško. Hvala lepa za vas. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba.